Úlken paxta atızday úlken imarat kimge kerek? Taza imarat bolsa, ele hesh kim paydalanbaǵan bolsa, 800 metr kvadrat usınday úlken imarattı kim izlep júrip edi? Bar shıǵar-aw Nókiste usınday izlep júrgen adamlar. Zor lokaciya, Prezidentskiy, aeroportqa jaqın boladı. Marhamat, jeterli dárejede keńshilik. Ne isleymen deseńiz, jeterli dárejede aymaq bar, bir qatar aqlanǵan, kafeller terilgen, biyikligine biyik, zor, zor, zor. Anıq bir bahası joq eken. Kelisip beremiz, qansha waqıt otıradı, ne isleyjaq, soǵan qarap bir toqtamǵa kelemiz deydi, qarasamız deydi. Qanday tamasha imarat, satılmaydı, arendaǵa beriledi. Qansha pul usınsańız da satpaydı eken, arendaǵa beriledi. Miyińiz aylanıp ketti me, dım úlken jer, ya? Bar, usınday úlken jerlerdi izlep júrgen adamlar tabıladı. Oqıw orayı, kóp, kóp, kóp. Mına eki jerde ne zat? Bir qolıń menen kórsetken jerińi onnan buzıp taslay ma? Onıń da ar jaǵında jáne aralıq bar eken, bir emes, eki, úsh qapısı bar eken. Zor, zor, zor. Áwmetińizdi bersin, bazarıńızdı bersin deymiz. 99 kodı menen 218 00 02 nomerine baylanısıw arqalı usı jerdi arendaǵa alıwǵa háreket etseńiz boladı. Reklama jumıslarına járdemlesemiz. Alsańız boldı. Keyingi úlken imaratlarda kóriskenshe.